Are you heaven bound? Amen. Amen. It's only through Jesus Christ. Well, this morning we have our missionary to uh, South Asia to preach God's word. This morning, thank God for Pastor Mark and the ministry that God has entrusted to him in South Asia. Right now, the country is still closed. But thank God that even the country is closed, we have many opportunities by which we can penetrate that country with the gospel, with many other means uh, through the internet. And uh, through other connections we have inside. So, this morning, to give the word of God, let's welcome Pastor Mark Maglasang. May buntag sa Shall we all stand? Nako It's a blessing that I can stand before you this morning. Uh, Pastor Jisalva, Pastor Ken, thank you. guys a blessing. Uh, uh, Makawali uh, today is a church. Oh, from our hearts, we want to express our prayers and love to the Jisalvas, the Potulins. Relatives uh, of Mamji Salva and Mamji Salva has truly been a wonderful impact. In my life personally, as I was a student in Babius, I was also a student in a Bible college, and most of my life, mamji Salva was there. And I thank the Lord for that blessing. Your Bible's with you this morning. Second Timothy, chapter number four. It'll be flashed in the screen. But if you have someone beside you that does not have a bible you may want to share that bible with him or her. But 2 Timothy chapter number 4 this morning beginning in verse number 6 down to verse number 8. Tuloy ka verses. Verse 6 to 8 atong basahon sa dungan shall we? 2 Timothy chapter number 4 verse 6 to 8 dungan ta on the verse ready read. For I am now ready to be offered and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness which the Lord the righteous judge shall give me at that day not to me only but unto all them also that love his appearing. Allow me to preach on the subject this morning a full life. A full life. This week during the week much has been said about death. And although death for the believer is not something that should scare us, amen. Death is but sleeping and waking up into glorious heaven. And that's a wonderful blessing for all the saved this morning. But as much has been said about death, allow me to speak this morning on a full life because I believe this. Mamji Salva lived a full life, and if some, there is something that we can emulate out from her life. It is this, while we are alive, we want to live a full life serving the Lord Jesus Christ. Pray with me and let's ask the Lord to bless our hearts with His word. Heavenly Father, in Jesus' name, we thank you, Lord, for this blessing that we can all come together and worship you in spirit and in truth. We thank you, Lord, that although Mamjisava's body is here with us, she is with you in heaven. That's a wonderful blessing. And one day, Lord, we will join her. But Lord, at this particular time, allow us to have a taste of heaven as you minister to our hearts through your word. We love you, Lord. Bless this time, please, in Jesus' name. Amen. And amen. Mang dang tanan. What is a full life? Unsa maning gitawag nga puno, kompleto nga kinabuhi. Is it dying? in a good old age is it the acquisition of abundance and material things i have lived a full life is it a life that has been invested in others our text finds us reading the last few years of the apostle paul in fact chapter number four of second timothy is a charge if you look at it in verse number one I charge thee therefore before God, as he is talking to his young protege, see Timothy. He is telling him, Timothy, listen to me. I want you to understand how important the ministry of preaching is. I want you to understand that the preaching of the word of God saves people. And because of this, I want you also to understand that there will come a time that people will no longer want to listen to God's word. Aren't you glad you are here in church this morning? Aren't you glad you came to church to listen to the word of God? Bigamma ramang ni ari para maminaw sa pulong sa Ginoo. Aso, ngano nangarede mo mangingilong gutang? Aren't you glad you're in church because we can listen to the word of God? Amen. And because of this, ingon si Apostol Pablo, there will come a time na ang manganhi na lang sa simbahan, maminaw na lang sa mga pulong nga pagwali haron paggitik sa mga dalungan. Dili na mo istorya mahitungod sa sala. Dili na mo istorya mahitungod sa imperno. Dili na mo istorya mahitungod nga na consequences ang sala o ang pulong sa Ginoo nga kay kita makasasala mo adto ta ingon sa imperno. This is still something that's relevant in our day and time. Sa atong text after telling these things to the to, to Timothy, the apostle Paul then as if he changed subject, ingon din sa verse number 6, for I am now ready to be offered. Timothy, Remember this you could be faithful in your preaching ministry because now i am ready to be offered ready isn't it something uh unta kitang tanan ready kinahanglan kitang tanan ready when you're when you're about to ride a bus or ride a plane you need to be ready when you come to school you need to be ready when you go to your job you need to be ready how much more mga kaigsunan karong buntaga Kung kita o niya maabot ang panahon nga kita mamatay, kinahanglan nga ready ta. I want you to understand that heaven is a prepared place for a prepared people. And the time to prepare is today while you are yet alive. Dili, pwede nga, kung na lang kung mahibaw, ani, og mamatay ko, wala na gitsan sa anak, mga kaiksoonan. Karon buntaga atong makita sa atong text. Ingon si Apostol Pablo nga ti Timothy, and looking at Ma'am Gisalva this morning, we want to see three areas on a full life. First and foremost, I want you to take down notes number one, A full life is a life expectant for prayers to be answered. Hello. All right. Pastor, asaman ang prayer anang I have fought a good fight. Abi kog sinumbagay na. Abi kog pinatiray na. Pagampo diay na. Now, I want you to understand Now, of course, this is uh, in, the, in, the, in the fights of life, Paul was telling how that he did struggle, he did have many things that he faced during his life. But in another avenue, you want to understand also that many of life's battles, many of life's fights, many of life's warfare is either lost or won in the arena of prayer. That's right. Kung dili ang Kristohanon. dili gyud madinaugon ang Kristohanon. In the area of ministry, in the area of Christian life, prayer is a fight. In fact, tanawa ha, musugod pa lang kag ampo do ka Kinsa ingana, inga, kinsa ninyo diri ingana? Magsugod pa lang, Lord. Salamat. ay, gino'o ko. Gino'o ko. Atimanan mo tibok kabilibutan, Lord. Biplay, hug ko, Lord. Dukao na dayon. Mao pa gani pagsukod Mao pagsugod og wali giduka namo mo. Nga, jis uras yung tu gabi eh. e, sa simbahan kadukaon na ona pod. Sige lang, tagdukaan eh. ni ani. Eh. Sagpaa ra gud na imong tupad og namot. Na gani manghuy abya sagpaa. Nya ini kahuman ingna lang siya ngay, Benge, ko ng o, nga ingon pastor biya pasagpa kuno giduka. Oh, ya, dili lang siya kanang si si doktor lang. <laughs> <laughs> Pero mga kay, so, nan, paminaw, kining pag-ampo, batol ni oy. Why is prayer a fight? Because in Ephesians chapter 6 verse number 12, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world. Mga asawa, dili inyong bana ang inyong kaway. Oh, Kanarabang sabado sa gabi, eh, Domingos buntag, daghan kay Kawayan. Kahit tungod ang midjas na hibilin, wa ma ang toilet, mga gagmay kayong butang, awayan na, di ko mo simba, di ko mo simba, pildi mong duha. Away mong mga gagmay butang. Ni ikahuman sa simba, kaya nananaw lang man mo online karon. ron. mag na rin mo, sorry labha? Karong hapon lang mo simba. Karong mga alas tres, nanasad mo'y awayan. No. Karong di nasad mo kasimba o hapon. Ay, huwag kabala ka, mga nananaw sa online, o niyang hapon, luag, pakainin simbahan. Okay, each and every time, we want to understand that prayer is an opportunity for us to be equipped as we fight. Di bang kung takakita sa atong kaaway? Di man takakita sa atong uh, kontra? Na-mention ganina ni Injuris Bunga, we go to our areas. Eight groups go to areas. And ig to sa area, as you start to go to the area, daghan kayo masugatan, maflat, maflat Ma-flat ang ilong. i-panuktok, ito, ipanuktok, waliha. Igather sa mga bata, managan. Gawas lang, og na-snack, no? Kusog kayo do mga bata, basta na-snack. But here we see that it is very interesting to note in the life of the apostle Paul that he was truly an apostle who prayed. Yeah. Ampo si Apostle Paul. Yes. Tanawa ha? It is isn't it interesting that because you prayed your loved ones got saved. Yeah. Isn't it, it interesting to note that because you prayed nakapasar ka sa board, nakapasar ka sa let. Yeah. Kay tungod nagampo ka, ang imong negosyo ni lambo. Petungod nagampuka imong family is intact because you prayed. Your children are safe because you prayed. You have a job because you prayed. You are in the ministry. I asked Pastor Kent Kanina, was it one of Mom Gisalva's prayer for you to be in the ministry? And we have Pastor Kent with us. An answer to the prayer of Mom Gisalva. A good number of us are in the ministry because somebody prayed for us. Because you prayed, your faith increased. And so many areas in our Christian life has been the result because you and I prayed or somebody else prayed for us. A full life is definitely a life that has enjoyed the blessings of answered prayer. No doubt, no doubt, gatuog yung ko nga in Ma'am Salwas' lifetime, a good number of us iyang na-mention sa pagampo. Maanong kita nagpavilin diri sa buluhaton sa Diyos prayer of a righteous man availeth much. Ug mga kaigsoonan mo binungahon ni. Eh. Mo ng ang pagampo. We are in a generation, we are in a month nga daghan kay katalang ka katalagman nga nahitabo. Ukraine, Russia, gubat, man ang gasolina, taas na kay ang gasolina. No? Taas ba sa inyong gasolina sa inyo? Taas kayo ang gasolina. Sunod si Mana, madungagan ako, tagdusi ang gasolina. Liman mo ang tagdusi. Pastor, isuda na kayo, Pastor. Dusi lang gasolina. But, niya, yeah, umandaghan kayo mga Kristohano. Christ Listen to me, Christians. Muadto sila social media, magrant sila mahitungod. Taas na kayo ang gasolina. Dagan kayo mga reklamo. Patawa ha, uh, Kristohano. Uh, Katong bayanti pa ang gasolina, ni provide man ang ginoo. Katong train, ni train ta ang gasolina? nakapatubil man gihapunta? Pagkorinta Pag korinta sa gasolina, hugot sa bakos gamay, pero nakapatubil man gihapunta. ta. Pag sinkwinta sa gasolina, hugot na sa liog gamay, pero nakapatubil man gihapunta? ta. Pag sa isinta sa gasolina, nagbitay na ka sa buong buong wat, nakapatubil man gihapunta? Ini Inig usagatus sa gatos, ano mga kaegsonan, ang anak sa gino'o, sa grasya sa gino'o, makapatubil na gihapon. Kabalo ba mo, ato mga vehicles nga mo ato sa area, makapatubil lagi hapunta. Amen. Kaya ang ginoo may mo provide aning tanan. Amen. Kung gatukang ang imong sweldo mo provide aning tanan, nasayop ka. Maunang, o di ganit ta makapatubil, muluhod ta, mga na ta sa ginog ipatubil. Amen. Nayuban sa ato, mga pangpatubil pang patubil, pero huwag sakyanan. Oh. <laughs> Siguraduha o sa, ha? nga naa kay na motor ba oh. kay mangayo hayo ka gasolina luhod-luhod ganya wa kay man ni mo kaligo na ni mo <laughs> or basi na ka gasolina han o kay ta gasolina sigurado nga naa mo sakyanan? han oh naa kay di, di man ma inom ang gasolina or mga, mga kay a full life is a life always expecting God to answer prayers. Each and every day, Lord, imong kung kinabuhi today. Kita I hope you have been praying for the comfort of the disalvas, and I believe this nga the God of all comfort will continue to comfort their hearts even in the absence of mom Jisalva. The Christian, the child of God, the saved, should always expect the answers of God in prayer. Call unto me. Kung say, sunod. And I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. A full life is a life expectant for the prayers to be answered. Secondly, a full life is a life exhausted for Jesus Christ. Nabu-bu, nayabu, nadrain para ni Kristo. Ingon si Apostle Paul, I have finished my course. No one finishes anything without some sweat or blood. Most evidently for the apostle Paul his is a life that's an evidence of being fully exhausted for that which was the furtherance of the gospel. pastor ingon sa Acts 20:24 Acts 20:24 ingon apostle Pablo but none of these things move me Din ako tugutan yung mga butanga mo isbog sa akong dedication pagpangalagad sa Dios. Neither count I my life dear unto myself. For what reason? That I might finish my course with joy. That I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Mga kaigsuunan, being exhausted for the gospel being exhausted for the Lord Jesus Christ was something that gave the apostle Paul joy natagaan sa kalipay kay tungod halaga, halagad sa Ginoo tawagon yung mga bible sa second corinthians 12:15 second corinthians 12:15 sa iyang sulat sa mga believers sa corinth he said this and i will very gladly spend and be spent for you verse ihatag verse. but this was actually paul's verse telling the believers in corinth that i am willing to give of myself to give of my resources because i love god i love the work of god and i love the people of god I am willing very gladly to spend mugasto and be spent my exhausted kapuyon because paminaw ha daghan kay mga butang atong hatagan sa atong kusog kada adlaw mo uli ta kapoy kada adlaw mo uli ta drained kada adlaw mo uli ta nga kanang nahurut gyud ang atong kusog and for what and for what siguro sa panginabuhian that's okay Pero usay nahurut na lang atong tanan oras mga kaigsuonan, atong tanan kakapoy atong tanan kahago, atong ihurut atong tanan kusog para sa kalibutan ug para sa pagkaon ug para sa unod ni Usa ka Adlaw ato nang bihaan. Yeah. Unsa kaha nga ang atong resources, atong singot, atong kakapoy ato pong igahin para sa buluhaton sa Dios? na niuli tanga kapoy pero na kalag na luwas. Niuli tanga kapoy pero na ini simba sa simbahan. Niuli tanga hay exhausted kay to God be the glory gigamit na sa Ginoo karong adlaw. Kay usahay mahurot na lang atong oras atong adlaw. Kapoy kita kada adlaw pero wala gyoy na bilin para sa eternidad. Right. Wag na bilin. Gahin ni ang Ginoo in fact tagai og dakong gahin ang Dios sa imong kinabuhi di pwede nga, tip lang ang Dios. Right. Di right. pwede nga, ah, kayo, oh, lang ko busy, muuban ko. Dili. Atog yung tuyuan Amen. ng mga lagad ta sa ginoo. Sa kadugay sa atong simbahan, o sa kabalik-balik nga masulti, og aghat sa atong nga mga lagad ta sa ginoo. Grabe, wag ito oh. Unsa pa mangili atong gihuat, haron nga, mahagi, hapit na mo balik ang Dios. Hapit na ba bumalik ang Diyos? Yes. Hapit na bumalik. Ikaw, e, kung di mo ang Diyos, hapit na matay? So, asa mo. Oh. Kalahain po ni Pastor, manungo man ka. Tanawa yung tapad. Tanawa yung tapad. Tahimat yun ba tanawa? Oh. Ingon si, ingon si, di naman to ako ginag ingon. Ano eh? si, si Pastor Herodias, ingon si sila, ang takong pasanginlan. Kasi sige, Pastor, matayon ko this week. Ingon sila nga kanang kita tanan mamatay hapit na ta mamatay tanan tanan gyud dungan ta tanan Igatao kuno nimo gamarcha na ka paingon sa si imong lungon liman gana So either mga lagad ta kay hapit na mo balik ang Ginoo or mga lagad ta kay hapit na tang mamatay life is but a vapor Pastor healthy magko ko pastor healthy ka pero vapor gyapon ka Pastor, dato man ko. Dato ka, pero vapor. gihapon ka. Pastor, edukado man ko. Edukado ka, pero vapor. gihapon ka. Life is but a vapor. Murag alis ngaw sa kapi. Naalang sa makadyot. niya mawala dayon. Pastor, bata pa man ko. Alis ngaw. Giyapon ka. You are but a vapor. But this was Paul's definition of a full life. I am exhausted. I was beaten, I was shipwrecked, I was stoned, I was naked, I was hungered, but it's okay. I am serving the Lord. Amen. I am serving the Lord. Napaakan kong bitin, but I am serving the Lord. Sa mga areas, mapaakan mong iro, sa lang, we are serving the Lord. Kung paakon gani mo iro, ay mo pagpalkan si paaka pod. Si Lare ka sa bagyo ba ya itinuwa ba ng mga ingnang iro paaka kong suway do kay na padala ti bagyo pinaakay lang god mo problema lang kinahanglan ka magpa-inject siya di man no usahay we are always tired of you know exhausting ourselves you exhaust yourself you, this week you exhaust yourself with something that glorifies God and you know when our strength is exhausted the joy of the Lord is our strength. <laughs> you sleep satisfied. You sleep happy. You sleep excited for another day that God will once again work in and through you. And that's a full life. Muna'y kinabuhi nga tibuok. Kinabuhi nga kanang watay kawilihan aning kinabuhi Kay mo ato mantag langit. Gluwas ka karong buntaga bat. Samtang buhi pata. atong gihurot atong tanan energy pagpangalagad sa Dios. Wit ang mawili ni mga butanga muhanaw lang. I remember how that there was a uh, a what you call this overtime game between the uh, between the Chicago Bulls and uh, Cleveland Cavaliers 1990. Kay tungod overtime si Michael Jordan he does it best. He had a career high of 69 points. Daog ang Chicago Bulls. But during the last few minutes of the fourth quarter or the overtime, ilang gipasulod ang bench uh, bench player nga si Stacy King. Si Stacy King, center power forward. Napasahan si Stacy King mga kaigsuonan, yang gisuway og board, wa masat pero na Paul. It's such a free throw. Pirmirong free throw, wa masat. Ikaduhang e free throw, makakaigso na nasat. Nahuman ang dua, gi-interview si Michael Jordan. Michael Jordan, you did amazing today. 69 points. You know what I do? I do best. Ni agi si Stacey King. Yan, ang giagbayan si Jordan. Me and him. Michael Jordan, me and him. We combined our points to complete 70 points. Ingon si Stacey King. You know, we, we did. A, we had a good night. 70, both of us. The angkun 70 kuno, both of them. Pero iya usara. Tung Michael Jordan 69. Oh. Usahay nakahimu lang tagamay murag. Dako na kayatung tanaw sa atong kaguling. Remember, kining buluhaton sa Dios, buluhaton biyans sa Dios. And it is a privilege nga kita makapangalagad uban niya. Ingon si ingon si John nga uh, he must increase and I must decrease. It is a privilege to serve the Lord. The ministry is not a burden. Serving the Lord is not a burden. Winning people to Christ is not a burden. Reading your Bible is not a burden. Usually in a kabuntag igbasa sabay hay. Ay, ang kulakaw na lang ang takoy. mo, basa pa mag Bible. Reading your Bible is not a burden. Praying is not a burden. Bringing people to church is not a burden. Yeah. Sa una, wa pa yung sakyanan. Kusok kay manao bisita. Karo na na yung sakyanan. Di na magpasakay o bisita kay mahugaw ang mat. <laughs> May po sakyanan. Hello? And here we can see that a life that is exhausted for that which will last for eternity is a life that is full. First, a full life is a life that is always expecting uh, prayers to be answered from God. Secondly, a life that is full is a life that is exhausted for Jesus Christ. But here is this third one. A full life is a life that remains faithful to the end. It is a life that does not quit. It is a life that stays and continues. In the Apostle Paul, 2 Timothy 4 and in verse number 7, I have kept the faith. I have remained faithful. Till my last breath, and I am now ready, I am ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have kept the faith. Aren't you glad there is a Bible Baptist church? We had a Mam salva who kept the faith. Amen. To her final few years we saw her still serving the Lord until to the point that her body could not take it anymore. And why don't we use that as an example? up until to the point nga dili na gyud nato kaya makit an yun tang kanunay nga lagad sa Dios oh may all who come behind us find us faithful kept faith first and foremost is persevering faith it is faith that continues it is faith that does not stop it is faith that regardless of the opposition 1 Timothy One of the Christian's greatest opposition is found in 1 Timothy 6:10, for the love of money is the root of all evil, which while some, not all, some coveted after, when these some coveted after money, what happened was they erred from the faith. Nasalaag ang ilang focus. Nawala ang ilang gugma sa Diyos. Nahurot ang ilang panahon sa pagpangalag They were now focused on something that they were covetous after. The love of money. The love of money. And what happens is that they pierce themselves, they hurt themselves, they harm themselves with many sorrows, many regrets. Because, you know, when life is getting ready to end, you look back and you say, Oh, ngano ako man lang gihurot akong uras Pagpangabot sa mga butang nga dili na ko ma, madala sa langit. 2 Timothy 4.10, a particular example, For Dimas hath forsaken me, having loved this present world. Si Dimas, matutba, Dimas saligan, Dimas, ugo. Dimas sugo, Dimas sa uli sa tights, Dimas, dimas uh, eh. <laughs> <laughs> no eh. dimas nag -uban -uban ni siya ni Apostol pablo dimas had a great trainer Dima, dimas had, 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 had someone had an example to follow but the bible says dimas had forsaken me the reason is this he loved this present world But kept faith is persevering faith. Folks, stay at it. Bible Baptist Church, stay at it. Bible Baptist Church, sa sa patundangatan sa kinabuhi, let us continue to serve the Lord. Amen. Mga hurot na lang ni atong ngipon, mga lagad na sa ginawa. Ay, magkabala ka, uban sa ato, gamay na malag ngipon. Pustiso na malang na. So, ato na lang nintiwason. Ato na lang nintiwason. Kept faith is persevering faith. Secondly, kept faith is proclaiming faith. When you, when you have that faith, when you receive the Lord Jesus Christ, and you are blessed with salvation, you do not simply keep it for yourself, yeah. you proclaim it to others. Ingon sa Philippians chapter 1, verse 20. According to my earnest expectation and my hope that in nothing shall I be ashamed. but that with all boldness, as always, so now also Christ be magnified. Mapadako si Kristo sa ako ang kinabuhi. Nagingon sa 2 Timothy 4.17 sa atong text, Notwithstanding, the Lord stood with me and strengthened me that by me the preaching might be fully known and that all the Gentiles might hear and I was delivered out of the mouth of lions. Mga kaigsuunan, paminaw. If you are a Christian today, do not go to heaven without bringing someone along with you. Yes. Ayaw to go one day, to taglangit. Ikaw rin yung nakaad to. Yun, napasa ang imuhang testimony. Pagpasabot ba yan ang let your light so shine, torch, hayang. hayag, Haron makita nila ang ginuo sa imong kinabuhi. Wala magtawag ang ginoo mga lighter. Nagtawag ang ginuo nga ihayag na to ato ang kinabuhi. May eh, mag lighter, lighter ta, mataparan na tag sigarilyo sunod. Ipakita imong kahayag. Amen. Lahi ka, oy. Lahi ka, numero uno, padungo ka langit. Yes. ni niluwas ko ka. Ikatulo, inatiman ka sa Diyos. Kept faith is proclaiming faith. Number three and last, kept faith is possessed faith. Something that you personally have. Because salvation is personal. Salvation is not by tribe or by family or by group or by, or by barangay. Salvation is personal. Not because I am a maglasang, tanan maglasang, muadto na sa langit. Not because Dr. De Salva is a De tanan De mo ato na sa langit. Not because Ma'am De is a putulin, tanan putulin mo ato na sa langit. O right. tanan nga mga apilido, kaya di ni baranggayan ang kaluwasan. Right. Ang kaluwasan is a personal thing. Amen. You need to accept Jesus Christ personally Amen. because He personally died for you. Huwag man itong magpakamatay ang gino... Naganikantanga, nga, o ikaw na lang ang nahibilin nga o sa pakamatian, kaya ka sa Diyos. Right. If I was the last one alone in this world, Jesus Christ would still come and die on the cross for the penalty of my sin. No wonder Paul, he said he was ready. Paul was ready. Anytime God took Paul home, he was ready because he was saved. He had Jesus Christ in his heart. Saving faith or kept faith is believing on the Lord Jesus Christ. and understanding nga wala gyoy laing pamaagi sa kaluwasan kundi dili si Kristo lang. Kining Bible Baptist di ni makaluwas. makaluwas. Di ni makaluwas ning Bible Baptist alongside all other religions in the world. Walay makaluwas kundi dili si Jesus Christ lang. Ma'am Jesalva, she kept the faith. She proclaimed the faith. Kami mga taga-babyo sa una, masyeran, masulwiningan, may masyeran, pulong sa ginoo. Mamji Salva persevered to the end, and we do not, we do not simply know nga sa langit sa or nagshare sa faith. Wala. We know that she is in heaven because she has the Lord Jesus Christ in her heart. Yeah. And that same Jesus nga naa ni salva when she was alive is that same Jesus that is knocking on the door of your hearts karung buntaga. Because if you are not saved, if you, have not, if you do not have Jesus in your heart today. wala yung pamaagi nga makaadto ta sa langit. But under, understand this, while you were yet a sinner, samtang makasasala pa ta, nagpakamatay si Kristo para nato. I am very excited for Ma'am Disava as she entered into the portals of heaven. Kay na nagyong masabot ka na pulong sa Bible nga, I hath not seen nor ear heard nor has entered into the heart of man the things which god hath prepared for them that love him heaven is a prepared place for a prepared people but tonight, today while you and i are still alive let's live a full life let's live a life expecting god to answer our prayers let's live lives exhausted na gasto para sa sa pulong sa dios and let us live a life that until the last breath, Kaya we love the Lord Jesus Christ, and we want to serve Him, and we want to honor Him with our lives.